Ira talifusögu ni'omasi'ö ba döi Yesu, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangerenua basöbasö dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias. Ba fatua lö tabaso daroma li Lowalangi andre, si oföna da talau mangandrö, ta'andrö wa'abölö soroi Geheha, mangandrö ita. He Lowalangima, ma'angaröfi li döimö, ena'ö öbe'e khöma wa'abölö ba wanuriaigö taroma li Lowalangi andre. Si manö göi mbanua-Nia Keriso, fofa'abölö ira, bokai dödöra, ena'ö tola latema'ö wa'abölö daroma li Lowalangi andre ba la'orifagö ba wa'aurira. Tologa So'aya, ba döi Yesu mangandröga, yaduhu. Ira ama, ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Yesu. Taroma li Lowalangi nibasoda ba si tobali angerenuada ma'ökhö, tehalö moroi ba mbuku Renungan Wasiat. Ba si tobali tuho ya'ia da'ö, famoto tödö zamolakhömi Lowalangi. Börö da'ö da tabaso ia moroi ba gamabula li si bohou, ba zura Roma 2 ngawua si 17 irugi zi 29. Ba sia'a ni'angerönusida, tabaso ia ba ngawua si 29, me imane, "Ha si no niha Yehuda ba zi tobini ba famoto tödö na dali Geheha, si tenga dali wa'aniha ba zura. Na so zi manö ba tenga nisuno niha, no nisuno Lowalangi." Ba wa'auri andre tola ötimba tödöu. Hezo zi sökhi, hadia zi tobali famolakhömi Lowalangi, ma zui si möi fango'aya döi Lowalangi? Fehede da'e si möi famarou dödö khöda, ena'ö ta'okhögö wa'auri si lö aetu, ba ena'ö so khöda wamosumange Lowalangi. No i'osindruhugö Faulo wanguma'ö khö ndra banua Niha Keriso nga'ötö Yehuda, me imane, "He fa'auri si lö aetu ba fa'auri ba wanuno Lowalangi, tenga börö soi, ma zui börö wamalua oroisa ba wamoto andrö." Tenga sa da'ö niha Yehuda si no niha Yehuda wamaigi niha, ba tenga göi da'ö wamoto ni'ila hörö ba nösi niha. Ha si no niha Yehuda ba zi tobini ba famoto tödö da'ö zomasi Lowalangi. Ba famoto tödö andrö ba no lala nitörö ba wanga'azökhi fa'auri, ba wamalua ya'ia soroi ba dödö ba khö Lowalangi, ena'ö so wa'auri si lö aetu molo'ö ohitö dödö Lowalangi andrö. Imane Faulo, dozi samoto tödö andrö ba oroma mbuabua wa'auri, ya'ia da'ö si föfönania. Niha andrö ba edöna ia tefaha'ö fatua lö mamahaö niha sato tanö bö'ö. Si dua ya'ia da'ö, niha andrö tenga ha tobali samaduhu'ö satulö, ba hiza fao famalua fa'atulö andrö. Ba si tölu ya'ia da'ö, niha andrö tenga ha fe'amöi ba gosali, manunö ba mangandrö, ba hiza sa fao fangomasi'ö Lowalangi soroma ba gamuatania sero ma'ökhö. Dozi niha si no mamalalini era'era, ba so wa'atedou ba zi sökhi ba wamosumange Lowalangi. Da tafaduhu'ö wa'omasi Lowalangi andrö ba wa'atulö ba ba gamuatada sero ma'ökhö, ena'ö tobali turia famaduhu'ö fa'auri si sökhi ba niha sato. Si manö daroma li Lowalangi khöda ma'ökhö andre, ba ena'ö tobali ia famarou dödö ba wamalua si sökhi ba wa'aurida. Tafuli talau mangandrö. Saohagölöu Ama ba zorugo, me no öbe'e khöma daroma limö andre, ma'andrö khöu fofa'abölö ndra'aga ba wamalua ya'ia, ena'ö tola ma'ohia'ö amuatama ba möi si tobali dumaduma ba niha sato. Ba döi Yesu Keriso ma'andrö saohagölö, yaduhu. Ha irugi da'e gangerenuada ma'ökhö, ba böi olifu ita like, subscribe, bagikan, ba tohugö wanuriaigö ba niha sato tanö bö'ö. Na no öfalua zi manö, ba no öhalö halöŵöu si fao YKB ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö. Ya mufahowu'ö ita Lowalangi saohagölö, ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.